Sigue bajando, yo sé que no soy tu creador favorito. Hey, te quedaste, gracias, me regalas 3 notificaciones. Puedes compartir este video, comentar y dejar tu corazoncito. Pues si no tenés tiempo, no te quiero molestar. Y si me regalaste las 3 notificaciones, pues gracias, eres el único que lo ha hecho. No me olvidaré de ti, ya que tú no me rechazaste por no ser un creador de contenido reconocido. Y espero que tu ayuda me sirva de mucho para seguir creciendo, ya que mis videos no están teniendo buena interacción. Ayúdame en este proceso largo. ¿No te gustaría decir algún día yo lo apoyé desde sus inicios y mírenlo? Ahora es uno de los grandes. Yo creo que se sintieran bien, ya que le brindaste la mano a un hermano.